muntu ndani wonga Yesu. Haleluya. Muntu ndani wonga Yesu. Haleluya. Anaenda pamwamba pa madzi. Haleluya. Muntu ndani wonga Yesu. Hallelujah. Say hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amaenda pamwamba pa madzi. Hallelujah. Muntu ndani wonga Yesu. Hallelujah. Amachiza matenda wonse. Hallelujah. Muntu ndani wonga Yesu. Hallelujah. Ndulandire okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale mtumiki wanu believer lero pa 16 December 2024 movie wa chiponyeponye 1 Mafumu chapter number 22. Believer tuyala maziko, tikukhazikisa maziko. Ntopiki tidalitsika, ntopiki njodzadza ni minofu, ntopiki imabaya. Believer movie umabaya, pena misozi nkumagwa m'maso. Chenjezo ndi pempho langa, movie ukakubaya nsanga udzithamanga funa thandizo. Chifukwa kudziko kuno kwadzadza ena amwano, malo mafuna thandizo amatukwana nthawi ya kumapeto, amanyoza muvuta mbaya. Ndimati ndinenera tu kumapeto kuno believer ubaya, movie ubaya. Udzibwereka pena nkumamva padzikhala kubula pano. Pempho langa itanira wina kuthandize, itanira wina akuchose movie, itanira wina akupempherere. Pita msanga ulape malo mochulukisa ndale ni makani, malo motsogoza mapulotolo kwa chipembedzo. Msanga pempha thandizo. Movie wa chiponyeponye. Subtopic today tunena kuti chovala cha mwini. Mundolole bwanji ndiwerenge koma mochita kupasa mojowa chifukwa chapter number 22 nchachitali endi nchimene tikuyera nacho maziko pa topic imene. Believer mu topic iyi siti kutsata buku kuti tamba buku chapter 1 timalize. Nthawi ina tidzawerenga Mateyu, kena kuti tidzabwera mwina ku Exodo, kena kuti tidzabwera ku buku la Joshua, timangodusa kena ku Danieli. Ndi movie tu pachi. Ndi wachiponyeponye. Mawa ubaya mbaliyo, tsiku lina kubaya mbaliyo, tsiku lina mbaliyo. Kumabanjaku tifikako, kuzipembedzoku tifikako, tifika kudzikoku tifika. Mbali ina iliyonse mu topic iyi imalowa. Ndi movie umabaya, umawawa. Pena muna kusamvesesa kuti apa kodi dzukhala bwanji. Ndi movie. Lole ni kuti ndiwerenge mojowa mwina mawu ongotsogolera chabe zambiri tichita kufotokozerana. Endi tikamayala maziko maminitsi nso amachuluka.
kati fika 40 minutes ndikukupemphani kuti muilondole audio imene. Tikamati tikutseka tikukwangula mpaka naso 40 chakuti minutes. Tikamayalaso maziko maminitsi wamachuluka fati mafuna zonse zikhale m'mazikomo. Chifukwa ine ndikudziwa maziko ngati simwayala bwino chinyumba chimenecho chimagwa ndi mphepo yang'ono. Koma mundilole kuti tiyale bwino kuchokera pansi mamangidwe apamwamba kwambiri ali lelolo. Bilifu ndilondole bwanji. 1 Mafumu chapter number 22 mau otsogolera tandingowerenga ma headline yo kana kuti zawerenge verse number 29 ma verse angapo tikuyala maziko. Mau otsogolera kuti Ahabu apangana ndi Yehosafati. Kodi Ahabu ndi ndani? Yehosafati ndi ndani? Passage mulimi no mfumu na Mulungu amba ndidalisa akuti ndipo Aaramu ndi Aisraeli verse 1 limenetu anakhala chete zaka zitatu osathirana nkhondo. Oh, hallelujah, hallelujah. Verse number 13 mau apa mwambao akuti bwa Mikaya anenera motsutsa Ahabu. Si zonse kumangoti yes. Koma lero loleni kuti tiwerenge verse number 29 pamene pali mau otsogolera kuti Ahabu aphedwa mu nkhondo ya Balaam. Verse number 29. Tsono mfumu ya Israeli ndi Yehosafati mfumu ya Yuda adakwera ku Ramoti Giliyadi. Ndipo mfumu ya Israeli idanena ndi Yehosafati, ine ndidzizimbayitsa ndi kulowa ku nkhondo, koma vala iwe chovala chako, zovala zako zachifumu. Ndipo mfumu ya Israeli inadzizimbayitsa nilowa ku nkhondo. Tsono mfumu ya Aramu idalamulira akapitawo 32 za magaleta ache niti, musaponyane ndi anthu ang'ono kapena akulu koma ndi mfumu ya Israeli yokha. Ndipo kunali akapitawo amagaleta ataona Yehosafati anati, zedi uyu ndiye mfumu ya Israeli imene. Napotolokera kuponyana naye. Koma Yehosafati anafuula. Ndipo pamene akapitawo amagaleta anaona kuti sindiye mfumu ya Israeli, anabwerera osampitikitsa. Ndipo munthu anakoka ura wache chiponyeponye. Pamene papa kuchoka taito yathu. Anakoka ura wache wa chiponyeponye nalasa mfumu ya Israeli pakati pa maluma amayala achitsulo. Tsono ananena ndi nyamata wa pagaleta wache, tembenuza dzanja lako nundichotse ku nkhondo popeza ndalasidwa. Tipemphere. Mulungu olungama, Mulungu wa mphamvu zonse, Mulungu wa ulemerero, tikukuyamikani Jehova chifukwa cha nthawi imene mwatipatsa. Tikukuyamikani chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Ndikupemphera mu topiki imeneyi ya muvi wa chiponyeponye, muyambe nafe. Muyambe nafe Tate, muyambe nafe Atata, muyambe nafe Yawe. Ife tikudziwa inu mukapanda kupezeka palibe chabwino. Inu mukapanda kupezeka, Mulungu mukapanda kupezeka, sitidalitsika. Pezekani mu topiki imeneyi. Tiphunzitseni dzapa mtima pano. Tili masiku akumapeto kwambiri, tiusowani, lankhulani, chenjezani, phunzitsani, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer,
Sabata yatha timatsazikana, timakwangula, timaomba nkora mtopiki ya ulendo. Ngati manena kuti mudalitsa mbiri mu topic imeneja. Ndimafuna ndikungokumbutsa kuti tinagwiritsa ntchito chitsanzo cha mpira. Endi chitsanzo chimene chija makomenti amene abwera mu weekend imeneyi ndemanga zakezo. I believe message idamveka bwino kwambiri chifukwa cha chitsanzo cha mpira. Oh hallelujah. Paja timanena kuti kudzidziwa chimene iwe uli. Kana basa kudziko kuno ambiri sazidziwayi. Ambira mangupese kuti ali malo amene sali yawo. Ndeti manena kuti goloboli defender di defender koma ukamashoka malo ako nkupita malo aena ndekusokonezako. Timairuzisa gemu yathu, timaruzisa mastaika udziwa udindo wako. Ndeti manena kuti opemphera tonse ndife mapuleya, akhristu tonse ndife mapuleya. Now samalirani chifukwa chakuti kuli adani a timu ya devil nawonso afuna kuwina, and nthawi ili kumapeto a timu ya satana akupondaponda, a timu ya satana akungopondaponda. Timafuna ndinenene inu a timu ya Jesus, samalani, sewerani bwino. Mukuzidziwa position yanu, mukuidziwa ndinu striker, tasewerani. Mumadziwa kuimba tamayimpani ndinu wazazifundo tamachitani zifundozo, ndinu athandiza tumiki tamathandizani kuti ndi gawo lanu, ndi position yanu. Pamene posachokepo kangochokapo tirusa. Believer, dziwa dela lako. Ngati uli intercessor tamanga pamimba potakwera phiri nyumba mwako tapembedzera nthawi sili mbali yathu. Ndinu player wanji. Muzidziwa mumasewera kuti kumanjaku kapena kule futiko kapena mumasewera pakati kapena ndinu wambuyo kapena ndinu goloboli. Muzidziwa ndukamba ndinu wadada. Muzidziwa ndinu player, namba yanu nchani. Kuda kuntu unena ndena sadziwa nambala yawo, sakudziwa kuti kudziko kuno namba yanu ncha. Ndefe timanena sabata yatha kuti mudzisamala chifukwa pali ena pa benchi, apa benchiwa audikira sokulowa. Tikamalalikira lero tisamaganise kuti ndife tokha. Ayi, pali ena ali pa benchi. Coach Jesus I mean Nzimoyera akuyang'ana mbwalomu tusawera bwanji, akaona kuti kwa ife kwa dzadzazi utamgali ndi ulesi amalowesa wina. Tidonseka amalowesa wina. Musamale ndi ovulala, musamale ni maritaya chifukwa ena adavulala chidavulalisa chilakolako, ena adapanga ritaya chidapangisa ritaya adachita adakalamba kuzimu. Pali ena ndi amaritaya amanena motsutsana. Ayi fe tidasewerapo pali tina tokugwa timene tidavulala kalekale. Adali mapuleya otchuka kwambiri koma adavulala ndi amaofoketsa. Aineyo Bible school yanga ndapangira ku America, moti ndakhala 9 years ndikupanga maphunziro a Bible. Moti munganduze chani tawerenga bwino ku Masalimoko, tawerenga ku Samueli, kuti adavulala ndi akazi atatu. Akuti umone David ali ndi angati David ndikudzamuwerenga David akhanga takazacha pambana 5 ati ukuno ine ndi atatu okhala. Ndikuti David ndi ine bora ine ndikuchita mamungu. Usamakhale ni mkazi mmodzi. Ine Bible school ndapangira kunja kwa dziko. Retired. Mainjare ovulala. Usamale nawo. Ndimafuna ndikuze kuti udzimvera ko Nzimoyera. Maritaya enawa, awopuma enawa, adapuma ndizifuka. Alipo ena amapuma bwino. Amapuma bwino kuti wakula, amene wamathandizira zimene koshi yakunena.
Ndimafaneneji pali ena opuma amene akakulangiza sizimasiyana ndi zimene kochi mzimwera akulangiza. Koma pali zanthu zina zopuma zidavulala zidagwa chifukwa chakukonda ndalama, zidaononga ndalama dzana amasiye ndi adazithamangisa mu mpingo. Nawo zilipwirikiti ndi zanthu zovulala ndi zanthu zidapanga retired. Nawo zimakulangiza motsutsana ndi kochi mzimwera. Sapa manja amalangiza choncho, sapa manja udzoro chovulala ichi chidagwa chidachoka mwinthu. Haleluya! Ndimati ndilise khwalele samala ndeti manene ife sabata yathu nkhani yochitika kunsanje ya munthu wa Mulungu tsiku lomwelo kulusa wani awa onse akulilongwe Blanta yonse nkhani yafika Jubek yonse kwadafikisa nda pali wina amene ground sadalowe koma kuchita chosuzumira. Ndimafanene ndi mapuleya musamale kwambiri, musamaganize mulinoka ena mumatayirira mukapita kunyanja matakundiona kuno ni ndani mwamba sibwenzi kubwete kuchata mvera pali wapa windo amaona wina kudabwa nkhani mene yaphulika bwanji. Pali wapa windo sadalowe mkatimo ali panja ndalama solowera alibe amangosuzumira ende amene ndamene amapereka ripoti bambo akuti apanga zakuti. Udzidzi samala onga prayer usamaende molekerera ngati wapemphero ngati wapemphero ukumadabwisa so kwa mpiri ndi akazi aeni ukumadabwisa kwa mpiri ndi atsikana wapa windo akuona mumpingo siwonse amene akupemphera jakuti akupita kubamba ena jango bwera just business aini mkaka wawo akugulitsa mabiscuit yawo aini mabanzi yawo sakwera kudzonera mpira angolowa mutchalichi ali ndi malonda ena mahure achabechabe ali ndi malonda ena zimfiti ali ndi malonda. Ndimati uchenjere prayer zinazi zabwera malonda sowera masapota amanyoza sapota devil amanyoza kusinjirira utenga wina olonso apezere chifukwa utenga nolonso apezere chifukwa kupemphera kwena kuti atate apezepo chifukwa ukamati dadi apezere chifukwa zimasapota za chabe. Haleluya haleluya. Ana mulungu tili masiku oyipa kwambiri. Mapuleya sewerani position yanu tasewelani tufuna kuwina tasewelani timu ya Jesus mbali yathu njo wina kala ndi nthawi ili kumapito kale anytime khwerere ilira kwekwe pansi pano pata. loleni kuti ndiyale maziko mu topic nayo lero omvera movie wachiponyeponye movie wachiponyeponye pasajita werengai tapezapo ife Ahabu. Poyamba kuti Ahabu ni Yehosafati. Kodi Ahabu ndani? Believer, Ahabu ndi mfumu ya Israeli, Yehosafati mfumu ya Yuda. Mukawerenga Bible yanu bwino Ahabu chidadi chimfumu choipa, chimfumu choipa kwambiri, kukwatiraso mkazi wake Jezebeli choipa, endi banja limeneli adangokwatira na zanthu zoipa zokha. Movie wachiponyeponye. Kudziko langa lipo ena adakwatira na mfiti zokha, adakwatira na anthu openga okha, adakwatira na mahure okha. Chimamuna chikangopita kagona ndi azimayi ena, chinkazi chikasala mbuyo munonso akuti nanenso ndikupita kagonedwa mbali. Mamuna kuchoka kuchigololo, chinkazi chikuchokanso kuchigololo. Chimamuna chatenga zirombo kwachoka ichoko, chinkazi so chikubweresa zirombo kuti banja ati zirombo zokha zimenyane mbanja muno. Zikamabweranso nyumba mwawo nkumagona nanso, uyu ndi zirombo zauku, uyu ndi zirombo zauku, nkumamenya na zirombo zokha. Adangokwatirana zanthu zoipa zokha. Believe ndi vomereza. Ukudziwapo banja lina chinkazi chirombo cha munthu, mamunanso chirombo cha munthu. Ena ndi abale anu
ena ndi alongo anu, ena ndi mablazazi anu, onse zoyipa, chimamuna choledzera kwambiri, chinkaziso choledzera kwambiri, kungukumana chibanja chonse, dzanthu zake dzibandubandu zokhazokha. Tiri mwadzibona Mulungu, chimamuna chisinganga, chinkaziso chisinganga, chimamuna cha ziwanda, chinkaziso cha ziwanda, chimamuna cha zibwana, chinkaziso cha zibwana, chimamuna chosasamala chuma, nkaziso sasamala chuma, zidango kumana ziwanda zokhazokha. Ahabu ndi Jezebeli adagwarirana mfiri zokhazokha, adagwarirana anthu oyipa okhaokha, adagwarirana anthu onyasa okhaokha, muvi wachiponyeponye. Akazanu ngabwino munafunso yamba, iniyo ndinu wabwino? Ngati muli wabwino akazanu ngora haleluya, inu mumarani? Nimafuna ndikufunse, iniyo mumara? Mumadziwika ni mbiri zanji? Masanga biri faramvera Mulungu akunena kuti adayamba okambirana, kuyamba okambirana, Ahabu aukambirana, Yehosafati aukambirana, akuti padusa zaka zitatu sidathirane nkhondo, pakhala mtendere. Ndipo kambirana onena kuti kodi simukudziwa kuti Ramoti Giliyadi ngwathu, dera lija ndi lathu, koma ili m'manja mwa adani ana Amoni, bwanji tikathirane nawo nkhondo? Ndipo kambirana Ahabu ndi Yehosafati mfumu ya Yuda ndi adapemphana, m'bale wanga undiperekeze. Ndi Yehosafati akuyankha kuti zinthu zako ndi zinthu zanga, nkhondo yako ni nkhondo yanga. Chokukhudza iwe mfumu ya Israeli chikhudzanso Ayuda, ndife abale. Ndikuperekeza mchichewa chomveka bwino mwansanga, tipita tonse. Olimbana ndiwe aulimbanaso ndine, okangana ndiwe amakanganaso ndine. Ndife pa ubale, ndife pa ubale tiye. Ndiye Yehosafati akumfunsa Ahabu, sitingapita ulendo opanda Mulungu? Chimandisangalatsa Ayuda ndi chimenechi. Bwanji tifunsire kwa Mulungu kuti mu ulendo tiyenda bwanji? Ndi akuti adawasonkhanitsa aneneri acha Ahabu, ndimafuna ndilisekhwerere kudziko. Kudziko kuno kuli aneneri a Mulungu komanso aneneri a munthu. Mneneri wa munthu amanena zosangalatsa munthuyo, mneneri wa Mulungu amanena zimene Mulungu avumbulutsa. Ndilisekhwerere, si aneneri wonse akamayima kuti atero Ambuye amakhala Ambuye wakumwamba. Kudziko kuno kuli ambuye ambiri, kudziko kuno kuli milungu, kudziko kuno kuli mafano. Si onse amene amati ndife aneneri nkuti kumwamba adayitana. Ayi, dzina dzinza kunyanja. Dere Ahabu adali ndi aneneri ache. Biva mundimva, dziko langa la Malawi muno muli aneneri a munthu ndi aneneri a Mulungu. Biva sanditsutse, mafumuwa ali ndi aneneri yawo. Oloma presidentiwa wina mudzamva kupita ku chipani cholamula, akumusa president wa chipani cholamula kuti atero Ambuye muwina, simungagwe. Ndiye winanso akupita kwa president wotsutsana kuti atero Ambuye muwina. Mukamayang'ana aneneri amene ndi a Mulungu ndi a anthu. Sanganene motsutsana ndi presidentiyo, sanganene mosempana ndi chimene presidentiyo ali. Azinena zabwino zokhazokhaza anthu otsutsawa kuti atero Ambuye, ndikukuonani mutatenga mbendera, ndikukuonani mutakwera pa magalimoto achaboma, ndimaona usiku masomphenya, timagamulo tikuyenda tijata president tija, ndimaona muli pamwamba, muli pampaladenga, moti 2025 mukuwina. Tianeneri ta anthu, tianeneri ta president, sita Mulungu. Tianeneri ta president otsutsa, natonso tianeneri ta president olamula. Natonso tikunena, ndikuona mukupitiriza ndi ndodo. Ndikuona mukupitabe, ndimaona kuti wina mafuna kutsitseni, ndiye ndimaona mukukakamirabe, ndimaona mpaka nadalephera kukutsitsani mukupitiriza. Ndiyamamuza kuti iniyo ndi 2030. Tianeneri ta anthu.
Biliva nayenso Ahabu adali nato tanenelitachi ndadalifunsa tanenelito kodi timuke ku Ramoti Giliyadi kodi tikapambana tikagonjesana Amori Aaramuwa tikagonjetsa ngeti anenelita Ahabu tidati pitani mukapambana mulungu ali mbali yathu pitani. Ndiye Yehosafati akumfunsa Ahabu aneneli sadali mmodzi adali aneneli over 400 aneneli over 400 Ahabu onsaja nkumalosola kuti tikapambana. Ndiye Yehosafati akuti kodi palibe mneneli wina wa Mulungu pamenepo pamandidalitsa kodi palibe mneneli wina wa Mulungu chifukwa awa ndi anyamata ako awa tinkadya nawo pano sankanene choyipa. Palibe mneneli wina amene ali mchiyero, palibe mneneli wina amene ali wodzodza, palibe mneneli wina amene anganene motsutsana ndi izi, palibe mneneli wina wa Yawe. Ne Ahabu akuti alipo koma samanena zabwino paine ndipo ndimanda kwambiri sinimagwirizana naye. Ne Yehosafati mfumu ya Yuda kuti mfumu isamatero ndimafanene ndinu mafumu musamada atumiki fota kunenera choona cha mtima pa Mulungu. Modzanenera mpira Mulungu akhala adani kudziko, anenera mpira Mulungu ndi adani amafumu, anenera mpira Mulungu ndi madani apanthu apa maudindo ampiri mu madana na fura amanena choonadi chakumwamba. Nimafandi kulangizeni onka adalangiza Yehosafati kwa Ahabu mfumu Samatero. Ndinu bwana wa mtundu wanje odana ndi ana Mulungu bwana Samatero. Ndinu munthu wanje odana ndi anthu opemphera bwana Samatero. Ndinu munthu wanje president wanje MP wanje ndinu nduna yanje odana ndi azitumiki nduna Samatero. Isamatero ndunayi nduna dzikondana ndi anthu a Mulungu, president adzikondana ndi azitumiki a Mulungu. Osamakonda ataneneli tandu lwemati basamafanta ndeti makuti baba fomo ndi basamafanta ayi tamakondana aneneli yeniyeni ya Mulungu amene akhoza kukuwuzani chapa mtima pa Mulungu. Muvi wachibonyebonye mwansanga adamuyankha kuti alipo sindimagwirizana naye ndi Mikaya mwana wa Imula. Ndiye Yehosafati kuti amene abwere ali mwansanga adatumidwa nyamata wina mmodzi mwa aneneri a Ahabu kamwitaneni Mikaya abwere mneneri wa Mulungu. Ndatapita kamwitana adankocha konka kumusa kuti tonse 400 chakuti tanenena kuti Ahabu akapambana. Ndemeti kupita kusaka nene zako ugwirizane ni mawu athu. Nde Mikaya akuti sinimanena mogwirizana ni mawu wa munthu sinimasangalasa munthu mbale ndidzanena chimene Mulungu adzanduse kuti ndinene. Sindikupita kasangalasa Yehosafati, sindisangalasa Ahabu, ndikanena chapa mtima pa Yawe chimene kumwamba ndipasa. Sindikutsata chigulugulu. Biliva neneri wa Yawe satsata guluyi, neneri wa Yawe sakopeka kuti mbali ikwachuluka ndinenenso amanena chimene Yawe ampasa kuti anene. Mwansanga atafika adafunsa Mikaya mwana wa Imula Ahabu amene kodi tipite ku Ramoti Giliyadi tikathidzimulane ndi Aaramu ana Amoni tipite tikapambana? Ndiye Mikaya poyamba pakuti anyamukani bwana zili bwino. Ndi Ahabu akuti kodi ndikulumbiritse kangati kuti undiuze zona zokha mdzina la Mulungu wako pamenepo. Mikaya pano pakufunika choona kenaka kuti atero Ambuye. Kumene mukupitako mukababadidwako, kumene mukupitako simuka winayo. Ndaona Israeli libalala m'mapiri ngati nkhosa zopanda m'busa. Ndaona ine bwana mutafa. Akuti pompa damuza Yehosafati waona. Ndakuza kuti kanyamata kasima kanena zabwino waona kakunena zoyipa zokaso kanimadana nako kwambiri kaneneri kameneka waona akuti pomwepo kaneneri kena kadadzuka ndi kumpanda Mikaya kofi chidali chibagera chopya kwambiri kumenyedwa mneneri wa Mulungu. Ari bwanji wanena motsutsana ndife Mulungu angachokera ife kukhala ndiwe weka. Bwanji osagwirizana nafe ndakukosha bwanji kuti ndakuza kuti unene mofanana ndife ukanena zoyipa za mfumu. Haleluya. Pompo akulankhula Ahabu
ati chifukwa chokuti sudanene mogwirizana ndi aneneri anga, iwe ndikukummanga lero, ndikukummanga lero. Ndiakuza asilikali ndi ena onse ang'anira ndenda tuyi mummange ushu, mumponye mkaidi asadye, mumpase chakudya cha nsauso asasampe mpaka nanditabwera. Ndasilikali chakubwera kummanga Mikaya kuti before kundilowesa mpulizoni ndilankhule wedi omaliza. Amfumu Ahabu tamvera, ndine mtumiki wa Mulungu, ndimalankhula zimene Mulungu anena. Bwana tamverani, konko mukabwerako ndi moyo, Mulungu wanga sadanene ndine. Chichewa china, mukabwera ndi moyo kumeneko kaya, mukabwera ndi moyo mundifunse, mukabwera ndi moyo ndikusiya kutumikira. Ulendo umene unkulu ukafa konko adammanga nkumponya mpulizoni. Anthu aja ndi ulendo. Ndiakuti plani imene adapanga Ahabu adadzizimbaitsa, ndikutenga chovala chake, chovala cha ufumu chake nkuchivula, nkumuuza nzake kuti okondedwa usavule iwe zovalazi, uoneke ngati mfumu, ine ndikhala ngati asilikaliwo. Ndiakuti adadzizimbaitsa. Ahabu adavala ngati munthu wamba, pamene Yehosafati adavala zachifumu. Sabutopiki today kunena kuti chovala cha mwini. Ahabu adzizimbaitsa, endi chovala cha ufumu akuvala ni Yehosafati. Bible kunena kuti naonso adani a Israeli adapangana kuti nkhondo imene osamenya mwana, nkhondo imene mukaombere mfumu basi. Atafika ku nkhondo kuja akuti maso papapa adamuona Yehosafati ndi chovala cha chifumu. Asilikali Aramu adayamba kuombera kumpitikisa, kunthamangisa Yehosafati. Ima papa ima. Yehosafati kuyang'ana ena sakuthamangisidwa, akuthamangisa ine ndekha pamene ndikubwera dzathandiza. Why akuthamangisa ine? Nchovalachi pompo adayamba kufula. Muganize kuti amafula bwa mfumu sindine, mwini yake ufumu adzizimbaitsa. Sindine mfumu, mwina chisoni chichadachitaya, sindine mfumu. Anthu kumuyang'ana toye si mfumu ya Israeli. Chifukwa cha Ahabu sichingafule chonchiye chadzizimbaitsa. Ndimafuna ndilise kwerere muvi wachiponyeponye. Musamale ndi zovala zaeni, musamale ndi zovala zimakulondalonda ziwanda. Meaning akambirana adani a Yuda, adani a Israeli, osalimbana ndi wina aliyense koma akhale mfumu yekha. Ndikunena ndi ena, mavuto enawa mwatenga chovala cha ena, mwavezekedwa zovala za kumidima, mwavezekedwa zovala za ziwanda, endi zotsatira zake anthu akukupitikisani. Chovala cha mwini chimapesa. Ndinene ndinu opemphera, ndinene ndinu ana Mulungu tamverani. Mudzionaso ndikukamba zovala zenezene, mudzionaso ukagula chitisheti chajambulidwa chinjoka cha yasambula, chilime cha njoka chili panja, maloto ako ngaora bwino. Simukudziwa kuti matisheti ena andi akumidima adanenelera. Wavala chimayala pajambulidwa munthu kandi ndani, kandi Rambo, kandi ndani, kandi china chache chadzibagera, kandi chimfiti china chake, kandi chipresident chakalekale. Kuona mene chayasamulira mkamwa mwachi mzoti ichi chinchakunyanja ichi. Ndio mavala chitisheti chimene chodeire. Ziwanda zikakulonda udabwe. Dzidenje dzina mukufalaza adzimai, mumayamba kusona kuti nsantunduaji. Nkhope ili pachovala chanu njanda, amabanga chana ameneyo. Nkhondo zina zikuchokera pa zovala. Sungavale cha buledi, sungavale mwina cha chekesi. Koma izi zoti pali chinjoka, pena chovala pali chigalu, pena chovala china kuchiyang'ana, pali chinyama china chache, chinyama choipa achika pamenepo, pena pali chani, pali nyalugwe, pena inu zinazi zisamala. Malora kusokonekera zinazi ndi matisheti tikuvala, magolf shetiwa zinazi zitenjeta gulazi. Ndimafuna ndilize kwerere taya zovala zaeni, zovala zaeni. Ntchito zina tikuchitazi za Satana zindi zovala. Tikamapanga nawo
nawo zimene Satana amapanga ndi chovala cha kumidima. Nawo amakukakamira, amakuthamangisa, amakupitikisa chifukwa cha chovalacho wavala cha mwini. Ndukamba ndi ambiri lero akoloweka nkhosi mawo zovala za Ahabu, mwakoloweka zovala za ufumu wa Ahabu. Zotsatira zake banjani ligwedegwede chovala, zotsatira rumikisi kuyenda chovala. Ndimati ndilisekwerere musamale ndi chovala cha mwini, muvi wachiponyeponye. Baibulo ikunena kuti atadzizimbaitsa mfumu ija itafula, ndilekeni ine, Ahabu ali mchimpwirikirimu, Ahabu ali muchigulugulumu, Ahabu abisala muchigulumu, mfumu sindine, mfumu sindine. Baibulo linena kuti adansiya kumpitikisa. Ndimafuna ndinene ku dziko, simungafule nkhondo zinasi, fulani kuti Satana sinu ya ina ngukuvekani, fulani kuwani mupemphe chithandizo pano, fulani mwansanga kuti akulekeni. Ngati sufula, ngati sudzichepesa, zeda kupitikisa ndi dzipolopolo mpaka nakuombera munthu ufanaso. Ndilizekwerere Bilifa ndi muvi, dzichepesa ukakula mtima akuombera, dzichepesa usakhale wa makani akuombera, dzichepese pansi pa phazi la Yawe fula. Arangokuwa Yehosafati akuti asilikali Arabu adapangana kuti mtimuleke simfu. Ati nyamata wina adaponya muvi wachiponyeponye, ndikuuponya muviwo mpaka anodapita state muvi uchakwa ndikambaya kumulasa kumvulaza. Ahabu mvea kuti pwa, muvi wachiponyeponye udapha Ahabu, muvi wachiponyeponye udamulasa. Pompo anati akuza nyamata wake, ndichuluse kunkhondo, ndiluluse kunkhondo, ndabayidwa. Akukuwa ndituluse kugwira magazi okauka magazi. Muvi wachiponyeponye sungathawe pamaso pa Mulungu, muvi wachiponyeponye. Baibulo inena kuti Jehova adali ndi meeting mmwamba, Ahabu choyipachi ndithana nacho bwanji. Ndi angelo akumwamba adati ine ndikachita mwakuti kuti amene apite kwa adani aphedwe, wina kuti mwakuti, ndiye wina adati ine ndikalowa mwane ndiliache ndikanamisa. Ndimafuna ndinene, ndikite kuliza kwerere, pena mukalangizidwa mudzimva. Ahabu mpano opulumuka adali nawo, koma kukula mtima, kukula mtima. Tadzadza ndi ambiri mu mpingo ukula mtima, akalangizidwa samamva, akalangizidwa ndipita, kuganiza kuti kudzizimbaitsa ungapulumutse. Ungadzipulumutse podzizimbaitsa. Kuli muvi wachiponyeponye. Akadamvera Mikaya sakadafa Ahabu, akadamvera Mikaya muvi wachiponyeponye sukadambaya, akadamvera Mikaya sakadaonongeka. Ampira kuonongeka, adalangizidwa ndi Mikaya, adapitirizabe. Pano ndikulankhula pano matenda adalowa, banja idatha kusamva, utumiki udatha kusamvera Mikaya. Kukula mtima ndi mwano, kudzizimbaitsa kuona ngati iwo pokha ngapangekano. Ampira chosana mipingo kukula mtima, kudzitenga ngati iwo ndi kanthuso. Sungamvera zimene Mikaya anena, sungamvera zimene ena akulangisa, uganize kudzizimbaitsa ungapulumuke. Pali muvi wachiponyeponye udampha Ahabu. Ndikulankhula ndi ena kundivomereza abusa, ondilangisa adalipo koma kusamva. Zinthu zitaipa, amaona muna chakudusa pa galimoto yamamamba kwambiri. Adali amuna ngawo, koma sidamvere Mikaya, Adali akazangawo, ndidali mu ofesiyo, koma chifukwa chosamvera Mikaya pano akulira. Ndidali mpingowo, adandika okhala general treasure,
Nidali mbusa wamkulu odalilika koma kukula mtima kusamvera Mikaya pano adanditotola ena adachoka okha basi ndi amba wanga mpingo zikuyenda kusamvera Mikaya umasakala ngati sumvera Mikaya umakathera ku nkhondo ngati sumvera Mikaya zimakusokonekera vera Mikaya mvetsera Mikaya ona zakumwamba munamizika ndi 400 anene 400 mumanyengezeka amakuposisani anene 400 ndikulangize mvetsere Mikaya muvi wa chiponyeponye ndicho vala chanji chimene mavala uhule urusi wanu ndi wa Satana vulani uhule ufiti usi wanu vulani ufiti umbava ndicho vala cha Satana vulani zimenezi ndikuti muvule ndifache zuwa ndazikukulondalondani matishe to jambula njoka tachosani nyumba mwanu vulani ndikulankhula ndi wina Mulungu akuthandizeni tipemphere adati tikuyamikani kwambiri kuti mwatilankhula mwana wanu uyu muvi wa mbaya ndikupemphera Ambuye ayitanire thandizo mwansangasanga kwambiri kuti bala lake lipole m'dzina la Yesu mtima lake kuti amen and amen.